Saanan na a fosi kondee a ini a Caribisch gebied di seeka ala en toli na a pisi fu gendergelijkheid, wi e kai en den indicatoren. Dati na wan gaan piisii sani. Na so wan fu den bigiman fu a CARICOM secretariaat tyari kon a fesi. Den indicatoren ya, dati na den sani di Saanan seeka poti na a pisi fu gendergelijkheid, na wan bun sani di mu yeepi uman sama, ma soseefi yonku uman na a pisi fu gendergelijkheid, den mu gi den a taanga, a kaabi di den abi fanowdu. A gaan edeman fu a CARICOM secretariaat piisii seefiseefi anga a wooko fu a Algemeen Genderbureau fu Binnenlandse Zaken. Ma soseefi tu a piisii anga a wooko fu a Algemene Bureau voor de Statistiek nanga ala den ministeri di yeepi na a pisi wooko ya. Fu solugu taki ala sani waka bun na a pisi fu agrarische producten a ini Saanan, fu bescherming mu de na a pisi de, dati wani taki wi á mu fende ala sowtu sowtu sani fu nyan poti go a ini u sikin. Dan a project Don't Pick a Pest na den launch en na a Johan Adolf Pengel Luchthaven fu Saanan, Zanderij. Fanafu a yali 2010, dan a ini Ameekan Kondee, ala den luchthaven, den peesi pe opalani e saka, ma soseefi tu den peesi pe boto e kon, dati na den zeehaven, nanga wantu a ini a Caribisch gebied, den poti a project ya so di den e kai Don't Pick a Pest. Nownow ya a sani ya de a Saanan tu. Den grensposten so enke Albina, Zoutdrain, Backtrack, soseefi Zorgenhoop pe opalani e fee, den poti materiaal de, poster nanga taa taa sani fu Don't Pick a Pest. A ministeri fu LVV a ini wooko makandii nanga taa taa orga den o wooko taanga fu bigin a pisi wooko ya so. Wilgo Baren was een bruggenbouwer. Hij stond open voor mensen en hij stond open voor culturen. Hij maakte verbinding met zijn medemens, sorry hoor. En hij deed dat altijd vanuit een diep en oprecht respect voor de ander. Bruggenbouwers zijn kostbaar voor de samenleving. A buku fu masa Wilgo Baren, di e tyai a nen fu Wilgo, wan ala kondreman, den tyai en kon a doo na den dei di pasa a baka ya so. A sani ya so pasa fu di naki tapu 70 yali. Wilgo Baren, enke fa ala sama sabi, ben de wan fu den bigiman fu NACS. A bestuur fu a orga NACS langa a moi kado ya so poti a ini ana fu misi Elvira Sandi. Misi Elvira Sandi na a dikitoo fu a directoraat cultuur. A buku ya so na wan pisi wooko di a bestuur fu NACS gi opdracht fu sikiifi. Na fesi fu omen tenti sama den langa a buku ya so poti a ini ana fu a fesiman Sigmin Staphorst. Wilgo Baren, fanafu en yonku yali ten kaba, dan a ben abi san wi e kai interesse gi showwereld, dati wani taki a ben lobi show show sani. Te sama ben fuu yali, dan makandii anga taa sama a ini en famii, dan a ben waka e pee poku. Fuuku fuuku, a ben wani go pee kawina, èn a ben go a ini a kawina band fu NACS. A bigiman ya ben gebore na tapu 15 januari 1946. A lasi libi na a dei fu 7 juli 2017. Wilgo, een ware ala kondreman, na wan ode, dati wani taki na wan gaandi go miti a getalenteerde Wilgo Baren.